Garawa bee ti ni yi kuna mari ti ni yi kpuɣi n-ti zuɣu bahi. To mana, ʒim laba. N gariya ʒim. Ʒimiya ka n chaŋ. Ni zaya maa zuɣu ka yi gba zaya ka kpahiya. Kala bi boli bala ka bi yi kuligi na ti go n-chɛligiri shɛm maa. Yɛtɔɣa boli bala. Boli bala ka bi yi kuligi na ti go n-chɛligiri shɛm. Shandu! Wai! Sana! Wai! Ana nya na yuwa. A gba ni nya. Ŋun na nya. An chirigi ma. A gba ni nya ma. N ku paai nira yiŋ ni a ni nya mali n shili ni wahi ka a baŋ. Shɛm ka ti shɛm. Na wula n ku paai nira yiŋ ni n lo. Ka ci gafara. Oi. Mbaula. Mbaula. Tim naa tuli. Ni n paɣa bia ka n zaŋ na maa. Naa, ŋun nam naa dahi barika. Kukolɔɣu naa biba ka o saŋ maa na. Wam ni o yaaŋ maa zaa. Bipiriba mini kpɛnsahi yaa ŋun zaŋ tariga mina kula kpɛn tiŋgbani ŋɔ ni. Man ti ba. A biɛhi shɛli a ni bɛn tiŋgbani ŋɔ maa puni maa, a ni nya n nimbili zuɣu, a ni nya n nini ni a fiɛhi baŋa ka ya ŋɔ zaa baŋa. To amaa zuŋɔ ku mali ku wara wulana zuŋɔ yi kpaŋa. M bi lahi bɔra n tiŋgbani ŋɔ ni. A yaan ŋɔ mini zuu daa ti mali naŋgbankpeeni ni taba. Ka a ya zuu ni o nya ka biɛɣu shiri bi neei ka zuu lɛbi ŋun kani. Ka biɛɣu shiri bi neei ka zuu kani. Ka bi so m-bi lahi bɔri n tiŋgbani ŋɔ ni. Nyɛ ŋɔ. No kum tuɣum kumdi kumdi shɛm ŋɔ maa kum kula yo. bɛ yiŋɔ hali ni zuŋɔ ʒi tu bia ni gbali. Oi Abba, ni nyɛ bia bɛ yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, m bi fe bia nyinyaɣu, m bi tu ninkurigu, n ka so taali yiŋɔ. Ka yi ti boli ma na ti yɛli ma ni n ʒi ni n yiɣisi o n-yim yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, nir ni o yaa n taali nyɛ ya ni dini. Chɛma chɛma ka ti chaŋ. Abba, oi, yoonima ka daa yɛn chɛmi ka ti chaŋ. Dɔri pa taali n sa yoon yi bɔŋɔ di be Naawuni sani. Chɛmi ka ti chaŋ. Labima n suhu ni saɣim maa m bilan teei nɔhi maa ni gbahi ba niŋdi bini maa ni maa ka a kpuɣi nɔsuɣu maa ni maa ka a kpuɣi na. M paɣa n labi ku chɛ ma. Bɛ ku niŋ a shɛli nyin dee labi ti kpuɣi na bɛ ku niŋ a shɛli chɛ ma. Chɛ ma chɛmiya yoma wai n taali nyɛ ya ni dini. Wai abba n ya ŋɔ n ka tim n ka tim ya ŋɔ nima. Woi! Yes! Ui, ba! Ui! Ba! Ui! Ui, ba! Mama! Ui, Fatima! Ui! Mama, mama, Fatima! Ui! Ba! Ui, ba, yoma Fatima! Ui! Ui, ba, yoma! Ui, Fatima! Mama! Mama! Ninsal ŋun tum ma tuuni ŋɔ, ninsal ŋun tum ma tuun shɛli ka o tum ma ŋɔ tatabo ŋɔ. Eh? Eh, Salima! Salima bɛ du! Salima! Yimna, yimna! Ŋun ŋun yi yiɣisi zani ŋun n fiɛbi kuma nɔhi ŋɔ fiɛbi ku kuri shɛli bini kuma sɔŋ ni nɔhi ŋɔ ni ŋɔ. Ban bɔri ma maa ka n gba yina ti nya ba shɛm maa. Wai! Salima! N gba ban ŋɔ nyɛ kum maa n gba ni gba puofu la yi yɛrima la ni nyɛ kuo puo gba. Wa nyɛ nɔkum, nɔkum saha m-bɔŋɔ. Nɔkum saha m-bɔŋɔ. N mali nɔhi bukaata ka gili daba mahi mari nɔ dari sani. N zaŋ ba sani ni chaŋ ti mali ma yi ti ŋɔ, to mi fari shɛli din mali ti yili ŋɔ Naawuni kɔŋko m-mi li. Ka biɛɣu maa ti neera ka o ka yi gbahila nɔhi maa n-fiɛbi ku ba sɔŋ ma dundɔŋ ŋɔ ni salima. Ya kuma mi a yɛli ma la yɛtɔɣa ni ni nyɛ ŋmaa nɔbo ka a baŋ. Nini wula yi zaŋ chi kpa shɛŋa yi paɣiri o maa, wula ka n daa yɛli di yɛtɔɣa? N daa bi yɛli yi di kpaari bahiri yiriŋ yiriŋ di yɛn chɛ ka nɔhi maa nyuli balee bi ti deei n-kpi ma dundɔŋ ŋɔ ni. Ka yi zaa ka kpaai bahi yiriŋ, ma mi laa deei kpama maa ka bi nyu n-kpi kpe shɛli bi kpi o maa. Eh? So ti Duuma Naawuni. Kɔhi salima. Din ŋmaniya. Din ŋmaniya. Yɛn diya nyɛvuli. Mba! Ni wula ba? Hey! Salima! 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 Wai! Salima! Wai! Wai! Wai duba Naawuni! Ayamu ye! Ayamu ye! Ayamu gbai! Ayamu ye! Ayamu ye! Ayamu gbai! Ayamu ye! Ayamu ye! Ayamu gbai! Wai duba Naawuni! M bi di ayo! M bi di ayo! Ayo ku diba! Ayo ku diba! Ayo ku diba! Wai! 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 Salima! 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 Wai! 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 Salima! Wai! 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 Mjayo na kujayo. Kujayo, alo kujayo. Wai! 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 Salima! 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 Wai! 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 Yola! Ka nyɛ bi deei a bi chaɣ n kana ka ku chɛ ka n deei ka a ti yina ka ni a bɔri a shee bɔŋɔ a mi yi yi nyɛ deei yi ni nyɛ kom nim a nyɛ kom lan ŋɔ maa a ku yina n ŋɔ maa ka o ti bɔri a shee Mariam malila muɣisigu. Mabiligu fiila ka n kana ni m mina ti di tɔbu. Din mi mali ma gɔgaligi tahima ni a yili ŋɔ maa nyɛla a paɣa gaŋ so a ni mali ŋɔ maa. N kamina ni n ti bɔhi ya, nyin ko n-lee chɔɣi n-nyaŋ ya ŋɔ dabba zaa bee ka bihi bibihi zaa mali paɣiba ayi paɣiba atata m-mali bihi ayɔbuyɔbu bihi pia pia ka nyin kuli malila paɣa gaŋ mini bihi ayi. Hali di yi na kuli nyɛla gba dɔɣibu maa na kuli bemi ŋɔ din ka o paai shɛm o nyɛla paɣa so ŋun lahi yɛn dɔɣi. O ni kuli dɔɣi bihi ayi maa hali ka bɛ ti saɣi daadama nima ka o ŋmaai dɔɣi o ni ŋmaai ni o ku lahi dɔɣi hali ni zuŋɔ ka o di nyɛla chibili ŋɔ ka o kuli be ya ŋɔ ʒɛra ni kpa viɛla ŋɔ ka o be ya ŋɔ ʒɛra kpachaadoo ka yin suhu ku be ya ni a bo paɣa bidɔɣiri ŋun na n-dɔɣi bia pahi bɛ maa zuɣu ti ti ŋun ka yin o gbuna maa nyin ni kuli nya nyin bi mi ni paɣaba mali gbuna garo a bi mi lala. N ŋɔya a ni yɛri ŋɔ maa a ni yɛri ka di ŋmanila kaman man bi lihirimi n-nyɛ dee takahi shɛli din beni maa Koli maa yi ku lan chaŋ ti gbani ku, di ti bi niŋda. Yuuni la ni daa ku ko simbaligu maa ka di ku kpuɣina ŋ-ŋɔ a daa nya din niŋ shɛm. Ka n ti chaŋ ka sanzali maa ka di ŋma konsi. Ehe! Ai! A ti yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa baandi nyaaŋa hali di mi polo o duɣ o bi kpɛrimi na o. Man yi na yɛn gba yɛn n yɛl a ka a bol o na ti ʒih o nyɛ a o ti chaŋmi ti n-chaŋ ti kpe dɔɣitɛnim tuma ŋɔ maa ni. N ŋɔya a yɛtɔɣ shɛŋa a ni yɛri ŋɔ maa haŋkali ku tooi deei li. Bɛ ni kul dɔɣi ti m mi na kɔŋko ka bɛ dɔɣi, ka n ni mali binshɛɣu maa ŋun zuɣu ka m mali li. Miliɔŋ dibala ka a yɛn zaŋ bo paɣa ka n ku tooi niŋ li ti a. Miliɔŋ dibala ka a bɔri ni a bo paɣa ka n ku tooi hal ni kul ʒiya ŋɔ ka a na kul bɔrila paɣ liɣiri gba. Paɣ liɣiri ka a yi kul bɔra. Gaafariya yaa. Dee gaafariya. Koi. Kom lana. Naa gɔrim. Man ka a zaŋ zuɣusaa lala ka bɛ maa. Nyini n-ti a ka alaafee yo. Bo. Eh? Bo. Buɣim shɛli a mini kom lan ni mali sɔŋ kpe maa, di moobu ka n kana maa, lala ka n yɛri ya maa. Ka mi o na baŋ maa moobu ni. N ni mooli zuŋɔ, ni mooli biɛɣuni kom lana, a lee kpaŋ kana ti baŋsir o ni ee, ka n dɔɣi bihi ayi ka zaɣisi ni n ku lan dɔɣi. Nyin ni dɔɣi bi gaŋ nayili dundɔŋ ni ka deei nayili su maa, ŋuni m-bɔh a? To man kpaŋ maŋ ka bɛ nyɛ bihi ayi. M bi deei nayili su. N ni deei nayili su, n kɔŋ yɛn be nayili. Akai! N ni deei nayili su. O kala din ni bo, o mi bi lan yɛn bo zuŋɔ, o bi lan yɛn bo biɛɣuni, o ku bo dali. O ni bo zuŋɔ, o ni bo biɛɣuni, o ni bo dali, man yɛn bo n-ti o. Boma! Man yɛn bo n-ti o, n kuli yɛn bola paɣa ŋun kuli ʒiya ka a ni puŋɔ ŋɔ. N bo paɣa ŋun gari gbuna. A yɛn bola paɣiri ka paɣa. Paɣa ka n yɛn bo, dama o yɛn kamina ti dɔɣi ti tim. Paɣiri ka paɣa. Nyama, ʒe lihi tu n-ti ha ka alaafee be o. Kpacharo ni yɛla yɛtɔɣ shɛli. Ee, n-ti ha ka alaafee be o. Man ka a yɛri maa ka ŋuna. O ni kana ni o ti pilli maa, a ʒi ni a yɛl o, Naawuni, Naawuni yiko m-bala. Paɣa gaŋ taachi ka o ŋmɛri ŋɔ maa, ka A ʒi ni a paɣa yɛl o gaŋ lala. taachi m-bala. N yɛl o ni wula? Nyamiya, bɛ ni nyɛ paɣiba ayi, bɛ di yɛn lihirila tab ka be. Bɛ ni nyɛ paɣiba ayi ni pa binshɛɣu ʒe lihi ti sani ŋɔ maa. A yiŋ saha n-kpe beni ʒe lihi tu. Ʒe lihi tu a daŋ saha n-kpe beni. Nyini, zaŋ saɣim maa zali, zaŋ saɣim maa zali nyini. La ilaha illallah. Wai, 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 wai. Nyini, nyini. Wai, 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 Ni kpɛra maa, kuliga maa m bi lahi chaŋ li. A bi lahi chaŋ kuliga maa? Wula? Nyam ni daa chaŋ li kuna hali ni zuŋɔ a yi ka m mali alaafee. Yɛlimaŋli m ba, n daa kanimi ka a chaŋ kuliga maa. N yi daa beni a daa naan kuli chaŋ kuliga maa. Dama paɣisara ŋɔ be yili ni ka bɛ ni be ʒim ŋɔ, ka m ba maŋmaŋ yina chaŋ kuliga. Di bɔ zuɣu? Eh? Ah! Di zuɣu m ma jia n daa kanimi n yi daa beni ni ti ti o daa naan kuliga maa. M ba di zuɣu kaman kpɛra maa. Naa, a maŋmaŋ mi fut a luɣ shɛli din be zuɣu, ka a daa chaɣi naa ma chani kuliga, ka paɣisara maa beni. Bɛ ni daa shiri kul chaŋ kuliga ŋɔ kunna ka a niŋ shɛli ni ŋuna. Hal doo yɛn chaŋ ŋun maa kuna n-yab yiŋ paɣisara zali dama ni dundɔŋ ŋɔ ni paɣisara ayi zaa yi kɔhi ni o ti ba na, o yɛtɔɣa n-nyɛ bala. Yɛla maa ni kana ti kpamdi shɛm maa, man bi lahi mi ni yɛn gbaai shɛm. M birim bi ʒiya maa, biɛɣu shee ku neei ka a suhu ku su tiŋa, ka biɛɣu neei ka a lubu ŋ-ŋɔ ti ti o be tiŋgbani maa puuni. Wula ka a mali suhudoo? N zuɣu man yuli n ninni, baŋya yi yɛn yiɣisi suŋ ka shɛm ka tiŋgbani maa ka din mali ti ti ka ti zaa beni ka ti di maa. Man bi lahi mi ni yɛn gbaai shɛm. N man kpalim yuli n ninni. Dɔ, yɛli maa di yɛn nyaŋla n yaa maa. Abba, bɔɣa ti. Na, ti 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 n zom gili. N-nyɛ ti nyɛ ti n ka a sahi. M bawla, ee yɛtɔɣa ŋɔ maa, Dagbamb yɛn ni zuɣusuŋ yi bi loora. Zuɣu biɛɣu din loora. Din loora. Lala n-nyɛ li. To yɛlimaŋli ya ŋɔ yɛla maa din pahi paari shɛli din pa ŋɔ maa, m bawla. Ee, ma ti ni ti zaa n-daa laɣim ʒe n-gbaai tiŋ naa yɛli ti ka o leei ya ŋɔ zuɣulana bɛ pala. To yɛlimaŋli kpɛm kam mi chanimi ka ʒiri o zuɣu ni nyɛ shɛli. To zuɣu ti ni pii naa ka o nyɛ ti zuɣulana ka laɣimbu shɛŋa din lu ya ŋɔ maa ka di kana ti lu ka ti kpe fitiina shɛli ti ni be ŋɔ maa. Ti ni dii yɛn nya ti maŋa n-vuhi lu ti puli ni ka nya kom, Mawla, shee ti gbaala tiŋ naa n-fiɛb ka o bia ka ti paɣi naa. Pili zipiligu maa. O ni nyɛ sariga, o sarigimi maa. Chɛli o sarigimi maa. Tihi ni mɔri la gbuɣinli. Tihi ni mɔri gbuɣinli. Champaŋ duu maa wuhiya. Ʒini M ba, ni kpe duu. Wula a nyɛ yi ŋɔ yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa di paala tarili maa. Dama di ŋɔ niŋdi bansi bansi ka ti zuɣusi niŋdi ŋuma ŋuma. Wula ka ti kpɛm dundɔŋ ni? Di ʒi ku ʒiya ŋɔ m paɣa yura paɣa so ni yu ka ni su ti ʒɛli zaa mi nyɛla paɣa maa m paɣa yuri n-nyɛ o ni m bi so ni suhu ni ga ka ya ŋɔ ni di tiŋkpansi zaa mi lala bia ŋɔ maa a yi bɔri bia maa nyin bɔm ma ka lala paɣa maa mini bia maa ka bɛ zaa kpi taba yini bɔɣa ni. Wula yɛli maa ni kana ti paai shɛm maa ni yihi barigu maa taai. Ni kana ti paai shɛm maa. Wumma dini n-yɛ ka puuni ni yihi barigu maa taai. Ma ti paai maana kai alaba wula kowa Pihinu dibaayi. Kpana a mini n kpirimi yɔ n ni bi wum ni a ni yɛn ni kɔbishii. To ka mi a nini ni ku zaŋ su zipiligu maa zipili shɛli maa bala. Eh? A di bi kali. Ma bi kali o ku zaŋ tima n gba wumya ni kɔbishii ŋuna amaa n ku zaŋ n su din paai ka n ti yihi ka nyɛ shɛli. A nyɛ kpana a ni ʒi ŋɔ maa a ni nyɛ banki manager bin daŋ a tuma ni ka di kɔ. Kukolɔɣu. Wula ka bɛ zaŋ liɣiri ti a ka a bi kali ka zaŋ laa zaŋ n-zaŋ niŋ zupiligu ni. Ti gba yɛn bɔbili la di zuɣu ti bɔbili shiiri zaɣ yini ka zaŋ shiiri zaɣ yini din ti tiŋkpanbaɣa maa domi tiŋkpanbaɣa ŋun ka yi ku buɣi waan shiiri ŋun nyɛrila zaɣ kara bee pa laa m-bala zaŋ su zaŋ su zaŋ zaŋ baɣa kuɣuli maa bala o a sani o yɛn ti ka bi zaŋ ŋɔ maa ka n su gbunni di ku su a sani Kɔbishii maa yaɣiri kpalim, ti miri n-kpalim shɛli. Hmm, kɔbigi m-barigi ŋɔ. Ma kɔbishii din nyɛ liɣiri maa zaa. Ka nyin niŋ wula ka di barigira? A bi mali. Gaafara yaa. Gaafara yaa. Yili ŋɔ nim gaafara. Gaafara yaa. Bana chaŋ chaŋ. Na. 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 Bɔrimaŋlana. Bɔrimaŋlana bɛ Na. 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 O yi nyɛ soli. Bɔrimaŋ yi ha ka ti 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 dɔnila soli ni. Dom kom maa kpɛmi yaɣi. Di kpɛ kpɛri shɛli ŋɔ maa. Ka ti sa paai na, ti sa paai ka kpatoonsi maa pun zaŋ ŋarima maa n ka ti sa dɔni deei gburiŋ maa zuɣu. Soli beni. Tɔ! Alaafee yɔɣim gali n-ʒɛriga ka sachi yɛli ni ti birigi n-labina Naawuni nyɛ faako. Di zuɣu sachi n-timsi na ni ti kana ti ti zu dunia nyaaŋa. To. O mi yaansi maa. Birigila mɔɣu. N yɛn ya bi chaŋ ti yooi kpaambihi. Di zuɣu dee kuko lɔɣu bɛ o. Ya ni gbaai ni gbaai doli n yɛba. Wai m ma, bɛ bɔhiri ma ka m bɔhiri n nini kurili, bɔ n-yirigi ba? Piŋgalima ka bɛ deei, chandi yirima ka bɛ chaŋ, tiŋgbana ka bɛ birigi bee buɣa. M ma, yɛlim ma tib. Wai ma ka yi yɛli ni n ku zaŋli tiba ka yi zaŋ dimbɔŋɔ tiba ka di nyaaŋa ka di ti ŋmani bo ka di ti woli bo ka bɛ bɔhi. Ka yi ku zaɣisi ka ya ya ti pa wumli ka bi niŋ, ka di nyaaŋa din sani ti yɛn nyɛ li. Ka zuɣu labbo yi ti beni ka di nyaaŋa wula ka ti yɛn niŋ ka zuɣu labbo kani? Yɛlima. Ka bɛ ni yaai noli yɛli ŋɔ maa ka di nyaaŋa wula n-nyɛ li? Tibili. Ni yi bɔhi nyɛvili ni alaafee zuɣu. Nyɛvili ni alaafee din beni ka kani. Ni yi ya maa yi dabisirimi. Ka nɔhi la. Ni yi kpirimi ka nɔhi la. Ee, laa nyɛli, pali nyɛli. Wai. Ni gom kani. Dahin yini n-yɛba ninvuɣ pihinu shɛli ni garibu gba. Ka m bɔhi binkurili maa, ka binkurili. Dindaan tiŋ n-nyɛ li ka yi zaŋ buɣili maa zaŋ labi ka buɣili yɛn ni o ni yiɣisi zani n-zib o maŋ zuɣu. N yaba, Dagbaŋ mi yɛli ni baɣa kpɛhi n-nyɛ baɣa. Lala n-nyɛ li. Bɛ yɛli ti buɣili ŋɔ maa yɛla yuui pam ka ti bo n-kɔŋ ti bi baŋ buɣili ŋɔ. Fitiina ŋɔ ŋun mi baŋsiri mi bi labiri yaha. Wula ka ti yɛn niŋ baŋ buɣili ŋɔ ka tiligi? M ma, di yi bela wulimpuhili, wulinluhili, nudirigu, nuzaa saa bee tiŋgbani ni ni yaɣa bɛ yɛn doli m-baŋ buɣili ŋɔ ni be shɛli. Ka lala daboli maa di nɛmi bee di kpimi yɛlima ma. Nabuɣili bee ya maa di mi ni be luɣ shɛli nyɛla di bela zimsim ni. Di bi neeti di bela zimazima. Naa maa yi ya maa ni yi kpaŋ yi maŋa niŋya nimmɔhi n-yiɣisi zani. Yi ya maa nyɛla buɣi tiŋa ka yi chaŋ ti kpuɣi kparigu. Bɛ ka kparigu ka yi kpuɣi yi ya maa. Tɔ di mi nyɛla tindaan tiŋa. Ma, mana. Ɛɛ, di zuɣu bɔhigu yi beni bee di yi bi neei tin ya, yi yɛn ya ka ti neei. Bɔhigu beni. N-tɔ. Ti ya maa tiŋ palli n-nyɛ li. Ti nam maa dibu na kuli bala. Ɛɛ, ti mi bi mi buɣili ŋɔ ni do shɛli. Ŋuni n-zali buɣili ŋɔ ti bi mi. Bɛ kamina paai buɣili ŋɔ bee buɣili ŋɔ nyɛla din kana kpɛba ma yɛli ti ma. Tibili m bi wum n dini bɛ ti yɛri so dini. Ni n zaŋ tibili tin ya ni so n pirigi o namda. N zaŋ sɔŋ ka ti bɔri namda maa ni o kpuɣi ka yi vumsi mali. N zaɣisi bahibu. Bomi namda maa lan shee. Namda maa lan mi din nahindiya maa. O mi buɣili maa ni be luɣ shɛli. Hoi! Yaba. Hoi! Yi kpamba ŋɔ. Yɛn tum a tiri to amaa ti lee yɛn bɔhi shɛli dini dini ka ti yɛn ŋma n-taɣi ka naan bɔri ti laa ŋɔ shee suhigu beni. Bɛ bɔhiri ma ka m bɔhiri doli, m bɔhiri ma ka m bɔhiri tiŋgbani, m bɔhiri ma ka m bɔhiri ʒilɛli. Suhigu din beni ka zuɣu labbu kani, ka nyaɣisim mini din tiɣiti beni, ka suhupiɛlli beni, ka nimmɔhi la ka di zo m-barigi, ka ninsabisi la lan kani. M ma, doli, yɛlim ma, m bɔrili tib n-je yɛli pooi. Tinduya ka bɛ doli kana nti paai ma ni alikali, ka m mi ŋmari ʒiri zaŋ kpari nyin doli. Yɛlim ma tib! Ka di yi zaŋ li n-niŋ zuɣu labbu beni bee lari yɛn beni. Ni lan biligi lan dɔni ni din ti yɛn doli di nyaaŋa. N yɛliya ni yi kpaŋ ya yi maŋ pam, ka yi bo babili, ka yi ya maa puli, ka yi gili laɣim yi ya maa saɣiri. N kpaŋ yi maŋa ka yi birigi mɔɣu ti bo maliga. N kpaŋ yi maŋa. Ka yi nya naɣisaŋ gbɛliŋ yi ya maa nuzaa zuɣu. Chandi beni, kul titali beni, ka yi zaŋ ba chaŋ ti ŋma ti kuliga maa. Ka bɔri ni yi bɔrimi ni yi yɛla ŋɔ zaa maa dɔni din be zimsim ni la ni ka di neegi ka kom ŋɔ ni nyaɣisiri shɛm ŋɔ, ka yi chaŋ ti pii yi yuli ka wahala lan kani. N yaba di lan buɣi ka soli buɣa ti yɛn nya. Wula ni boli ma yuŋ baɣiri buɣibu m-paai ma. Tɔ! Ka bɛ ni bɔri duu baɣa ni o buɣi ma. Din ŋɔ chɛ ka m boli ti yi ŋɔ baɣa jii taa zuɣu, o nya pam. Ka lala baɣa ka n yɛri maa, yɛtɔɣ buyi ka yɛra. Yuŋ baɣiri buɣibu m-paai ma, ka a bɔri duu ni o buɣi a. Yuli di zuɣu lala. Biɛɣu yi ka n chaŋ puuni a ku bɔhi n yɛla. N kana yiŋ. Amaa man yɛn chaŋ shee ka a ti bɔhi a yɛla. N kana yiŋ. A wum. N yɛma saŋmaya pam ka biɛla dini yi o yɛli. Ni o na ʒini boli ma ka o ni boli ma shɛm ŋɔ maa. Laa bi tabi n sa boli ma maa, n yɛba n sa ŋmaya pam. Doo bi sa yɛli ma ni naaya ni n ʒi ni n yiɣisiga ni n kamina nyin pɔbi n neebu. Ka n suhu saɣim maa ka o ti zaŋ yɛtɔɣa sɔŋ ma ni yɛlimaŋli n kɔŋla gom. O mi ni kɔŋ gom maa o bɔrila baɣa so n yɛrila yuŋ baɣiri ka o bɔra. Baɣa so ŋun yɛn buɣim o mi bɔrila duu baɣa. Ni yuŋ baɣiri m-paagi o ka o bɔri duu baɣa ni o buɣim. Ka laa yɛlli ŋɔ maa n zaŋli wolim hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei. Zɔhi maa ka o sa yɛli ma ŋɔ, di ni yɛn pii mali kpana lan shaawara. Yawa, wula n-ni kana ti yɛli ma li kaman kul zaŋ a zuɣu tiri lihi man n bilisila yɛla maa kɔŋ ni piiri li shɛm. Man ti lee yɛlimi ya, a yi di ti ni nyɛla ti naa maa yɛn faami siɣi. Kai! N ni faai siɣi wula? Di yuli yaa Chiko bia. O ni boli na ti yɛya maa, yini m-be sambani ni, ŋun bela duu. Ni mi ku tooi ʒi duu ka nya sambani ni binshɛɣu ni niŋda. O yuli ni nya ya ŋɔ ni saɣim ti paari shɛli ŋɔ maa, yini n-di tu ni yi kpe di ni ka kpiri kpibu maa ka so bi lan yɛri li. Di zuɣu ka o yɛliya maa. Oho, di ni nyɛ yuŋ baɣiri paama ka m bɔri duu baɣa ni o buɣi ma. To zuɣu ni yi niŋ nimmɔhi m-bahi tiŋ ŋɔ maa zuɣu, di saɣimya pam. Tiŋgbani maa mi saɣimbu maa yɛn kpambaliba ŋɔ yi ni ka o yuuna. Doo o piya maa, o piya ni be sambani ni ka ŋun be duu. Din viɛla yi ni yɛn ʒini kpɛna, din bɛ yi ni mi yɛn ʒini kpɛna. Yaba ti paɣiya. Dagbamba yɛli ni ninkurigu yi ka saɣa kurili tiri bia. O lee mali yɛli kurili ka din ka o nini di sɔŋ ti shɛm ŋɔ ka chɛ yuŋ maa zaa man bi gbihi. Oi, n yaba ti paɣiya, ti paɣiya. Din zuɣu ka n yɛli yi ti kana ka n ti piili n yila n yɛli ti ni yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu a ni kuli yɛli ŋɔ maa di pali m-bala, di pali n-yɛli. Ti paɣi n yaba, din ŋuna ti ni paai. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi ti tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni ya li. Tiŋgbani, tiŋgbani. Bɔ n-lee chɛ ka ti yi ku gari tinshee ka bɛ yaari ti? Fantiti nyɛba labima n suhu ni saɣim maa n bi lan teei nɔhi maa ni gbahi ba niŋdi bini maa ni maa ka a kpuɣi nɔsuɣu maa ni maa ka a kpuɣi na. M paɣa n-labi bɛ ku chɛ ma. Bɛ ku niŋ a shɛli nyin dee labi ti kpuɣi na bɛ ku niŋ a shɛli chɛ ma. Oi. Chɛ ma chɛmiya yoli. Wai n tahili nyɛ ya ni dini. Oi abba n ya ŋɔ n ka tim n ka tim ya ŋɔ nima yi ti zaŋ ʒe shɛli yi ʒe ŋɔ zaŋ ʒili ma yaɣa nyɛ ʒili kpa. Tim ŋuna a mala. Yaɣa n-nyɛ tim. Yaɣa a bi nya tim. A mali tim. Tim ŋuna, tim wula mi ka a ʒiya ŋɔ. Paɣa kpɛmbiba, a ka tim ka m mini a gɔri chirigiri taba? Ka yuŋ paagi ka n yi ni ti tum n nam tuma. Ni n lɛbi ya ŋɔ pili n-saɣim naa maa tiŋgbani, ka nyini ŋun diri ka nyuri ŋɔ ka a yɛli ma ni a ku saɣi. A nya ŋɔ, a ni nya yɛl shɛli chani maa, a mi a ni nya yɛla maa shɛli. Zaŋ lala yɛla maa n-chaŋ nti kpi m-bahi yoli. N yɛn chami ka a di wahala n-kpi, ka a kpaɣi nyaantaba ka bɛ saai. N yi bi niŋ alaha nyin bɔhim. Wai! Wai! Kara a yɛli ni a yɛli ni yiŋɔ. ŋɔ dim vi ka yɛn ni o di di vi ŋɔ. N di ʒili ka a ti ʒili ma ŋɔ. N taali nyɛ a ni dini ni o di pa taali ni chaŋ. Wai! Paɣa, paɣa, paɣa wula. Nyimbo ti chaŋ. La nyɛ ŋun ʒiya. Hey, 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 di Oh. Kuliga ŋɔ a ka naba saɣara a ka zuɣu kom maa ni do guli nyaŋa wula ka a di yɛli maa asiba a di bi yɛli ma na a ka alaafee a ku tooi chaŋ kuliga ka bi ti to ŋɔ n toogi kom la ka n chaŋ guŋguŋ ʒi kom na ti kpaai niŋ ka a tooi na ni a ti lu bɛ ni ʒiya shɛm bɛ ni ʒiya shɛm o nini ni nyɛ shɛm n bɔri ni a nuu ka ti lan shihi ma ŋmani a ni nyɛ neen shɛm ŋmani maa gba maa ti lan saɣi zaŋ li tooi kom ti lan zaŋ li na ti tim ma kom ni tooi kom shɛm kam kuligi bi siɣira nuu bi tooi nyura Zuɣu zaa nira ka so kana ti tim lɔɣu ŋɔ ni n-toogi kom yɛtɔɣa yoli. Ka chɛ boligu ŋmari yɛm. N ku ʒimi ka wula yɛn ni deei naa boona. Ka n yi di ŋuna ti dolina ti nya boligu maa gbunni. Wula ni boya maa alaafee a mini Tuzeena Tuzeena nini kpɛma mi hali ti pahi tariga di mi kpɛma ti pahi shɛm maa o zaŋ ma mi niŋ o sala lan kpee ka o mi sala lan kpee nyɛma ya o zaa vuli So n-ka ya ŋɔ lan kpɛm ma. Din niŋ ka n ka nam maa dundoli ni zuɣu, yi di be noli maa dundoli ni, man di yɛn nyɛ ya ŋɔ lana. Di zuɣu yɛn yɛ na ni o yihi ma o nini ka chɛ ma, ka o kpe nya ma. Oo, ya ŋɔ zaa vuli, so bi kpe ma, bɛ ka la? Kaman hal ku bi yaa n-nyɛ li. Ɛɛn, maŋmaŋ n-nyɛ li. Ni ku gbahim baŋ ka ya ŋɔ ka so bi kpe ŋa ŋɔ lan ku lan nyɛ li ya ŋɔ ka so bi laɣim niriba paɣibu paaga. Hai! Tuʒeena! Wulana, n ku yɛlimi ka be a hankali ni zuŋɔ m bi nyu. Tuʒeena! Tuʒeena! Bɔ yɛtɔɣa ka a yɛri? A ni yɛli tɔɣa shɛli maa. Ka o laɣiri m paɣa bee ka o bi laɣiri m paɣa? M bi deei li, m bi dihi li tarili. N yaba n kanni, m mira, a nya yɛtɔɣ shɛŋa yi din niŋ ka m mini a doli na zuɣu, naanzuɣu a naan baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. A naan baŋ ni to! Naawuni a naan nyɛ n sabila di di nyɛla n kamina paagi a kpee bee a kɔŋko kana Naawuni a naan baŋ ni wula ka a yɛn yɛli ninkurigu ŋɔ yaba suɣulo ti wumiya maa ya ni tiŋ naa gba o bi maani a shaawara to di pa taali ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka lahabali pa o paabu di gbuligimi maa di bi kpaai bahi di gbuligimi di bi kpaai bahi To mi ni bɛ ya ŋɔ maa, ya ŋɔ gumbiligu nyɛma m-pali gunsarigu ya ŋɔ. Ya ŋɔ zaa vuli so n-kani tooni yaha. Di gbuligim maa di bi kpaai bahi. Di gbuligim maa di bi kpaai bahi. Di paɣaya, di paɣaya, di paɣaya. M mali yɛli yiŋga ni n zaŋ tin ya. A nyɛ tusi na. A tiliri ma. Ni tahi luɣusali pɔhim ni ku ŋmɛ a. Yaba, niŋ suɣulo. A kpi nyɛ ma. Di zanila tariga maa, o ku lan pahi lala. Naawuni chaɣ ti yɛn tahi ma katiŋ ŋɔ maa ka n lu yɛm gbana Di zanila tariga maa. Yo, yɛn ni ni nyoŋ dim ŋɔ ku paagi dim. O ku nyɛ nyoŋ dim ni o ku paagi dim. Ka di baani, yuun ka filaan doo ŋɔ. Tɔ, di ŋɔ naa ni sɔŋ. M paɣa n yɛn sɔŋ a mi ka a di ŋun tima ka ti zo yili ŋɔ. N zo yili dini? Yili ŋɔ. M paɣa lihi m paɣa kpɛm maa di bi ŋmanila daba ka o da ti Ti ni niŋdi wahala shɛli yili ŋɔ, a lihi maa nyɛ ninvuɣ so paɣa ŋun tima o kani ni leemi o kani ka ti yi. A nyama, a nyama ni ku nyɛ yili ŋɔ mali napɔŋ bi nɔri shɛli a ku chaŋ shɛli n yi ka lan chɛ yili ŋɔ a nyama a nyaya Naawuni ni nam ma maa o nammi mi niŋ wahala maa Ka chɛ ka n ʒi n-diya m-bɔŋɔ. Man ku zaŋ n napɔŋ ni n niŋ shɛli. Man ku yɛn bela yim ŋɔ nti di n saɣim n saɣiri tariga. Nyin yi ni chaŋ, nyin chama, amaa man ku chaŋ shɛli. Man ku yɛn bela yim. M paɣa, a niŋdi wahala shɛli. Ya ŋɔ zaa m paɣa kuli tutu ya ŋɔ zaa n kuri ŋun lee siɣiri kuliga m paɣa lala zuɣu m paɣa wahala shɛŋa beni di bi saɣim yaa m paɣa naabu shɛŋa beni o na ku tooi niŋ m paɣa chaɣ ti chaŋ Naawuni ni wuhi ti ti yɛn shɛm. Kai! Wula! Nyini n nyɛli ka di nyɛ wahala maa ka wahala n nyɛli zaŋ ti ma chɛli ma n ku chaŋ shɛli n lan yi n lan zaŋ maŋ ni n lan chaŋ ti nahi yɔɣu yaha n ku lan chaŋ shɛli man ni ku lan yili ŋɔ ka man ku lan be n di n saɣim saɣim tariga n yi ni chaŋ nyin chɛ ma ni wula n ku yɛn bela yili ŋɔ nti kpi ka bɛ sɔɣi ma amaa n zaŋ napɔŋ lan no shɛli ŋuna m bi chani shɛli ni wula ai chɛ ma Doo n-nyɛ nyin nyin yi chaŋ yaa a yi bɔra nyin chɛmi a yi chaŋ ha ti bɔri n shee nyin lan labina a labina a ni paai ma dee na bi kpi a ni labina paai ma kpi a mi yi ti kana ka n kanimi bɛ ni zaŋ a wuhi n gballi. O ku tooi chaŋ ka chɛ a. Yaa bɔri ni chaŋ ka chɛ n chaŋ ti lihi ŋuni n chaŋ ka lihi a wula. Naawuni naan gbubi ma na ti pun beni ŋɔ maa ka yɛtɔɣa Abba. shɛli ai di yɛla ni di yɛla ni chɛ ni ma ku chaŋ. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni ya li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, anduniya nima ti baŋ mi li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni ya li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, anduniya nima ti baŋ mi li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, anduniya nima ti baŋ mi li. Tushena, nugula alaafee. Zanna nugula ai. A yi ka ti kanna maa ka tuhi soli ka. Kpana lana, wulana, ya ŋɔ biɛhigu maa ni bahi nyaŋ ti na. N nyaŋ ya ka a yɛn kaɣi ka chɛ ti nima. A nya kpambala ka n ŋɔ maa ti paagi di zuɣu ka ti kpɛri na a yiŋ maa. Ti ti baŋ ti nyaŋ bahi. N nya kpambali ka bɔ niŋ? Ka n ŋɔ maa ti niŋdi ka n zɔri ka chɛni a nyaaŋa. Wulana, a gballi bela di ko. Kpana lana. A gballi bela di ko, man tushee naa ka n gballi be di ko. Ɛɛ, so yi kpi ka a wum, di so ni nyɛ maŋmaŋa bɛ ka laa. Kala tin be ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka kpibu ŋɔ kpiri shɛli ŋɔ, a mi din yɛn gili paagi a na dahin shɛli. Yi puuni ŋun lee mi din yɛn gili paai ya na dahin shɛli. Nyini n-zɔri kum gari ya ŋɔ zaa bɛ o, to a bi chani shɛli. Zomiya Naawuni! Zomiya Naawuni! Zomiya Naawuni! Zomiya Naawuni! Kulima ka jɛndi ni paagi Yawɔnima! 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 Zomiya ba bia cham! Dimiya suɣulo! Dimiya suɣulo! Naa, yɛtɔɣ shɛli kam yi ni yɛli maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. M bi yɛn sɔɣi yɛtɔɣili zaɣ yini. Mani n tuma n-nyɛ li. Ɛɛn, n tuma m-bala. Paɣ kpɛm diba, o daa gaɣiri ma mi n-chirisiri ma n gom shee. N chirisiri ma n gɔrim shee. Luɣili kam ka n yi chana, paɣa kpɛm diba chirisiri ma. N bɔri ni o tahi naa tiŋgbani ŋɔ ka m mi yɛri ku niŋ. N daa chaŋ ni n ti gbaai so, paɣa kpɛm diba yɛn kamina ni n ti dihi ma vi ka m mi ni o kpɛhiri ma nini. Dini n-daa ti nyɛ naa bia mini paɣa kpɛmdiba yaaŋa ni zabira, ka paɣa kpɛmdiba yi ni naa bia ni nya ka zaŋ nuu kpɛhi li. Ta bahi vɔɣi bi sɔri niriba la, yi zaɣ bihi ŋɔ fari ka bɛ gooya kiko. A naan nya Naawuni yuwa. A gba ni nya ŋun naan nya. A ni chirigi ma. A gba ni nya ma. A ni she je nya. Tabili ŋɔ. N ku paai nira yiŋa, a ni nya mali n-shili ni waha ka a baŋ. Shɛm ka ti shɛm. Naawuni, n ku paai nira yiŋa n-liriti o yiŋa, a ni nya ŋ-ŋɔ ka ti yɛya ni o nya a gba ni nya. Shɛm ka ti kpe. Shɛm. Ni o nya. Cha, a kpee nyɛma. Ok, n guhira. Nachimbila, e yi dana, kamna, kamna. Naawuni maa maa so. Wula tuɣiliya ka o yɛn naan nya a? Ni ni nya n po naa n kuli yɛn yɛli na. Di yɛlo ŋɔrim bi saɣi O ni daŋ ma nyabu. To di saɣiya chama chaŋ kuli. maa ka paɣa kpɛm diba n daa niŋ li. N daa bɔri ni paɣa kpɛm diba yi ya ŋɔ ka o ni yi ŋɔ ka n nya naba zani n-tum ni yɛn tum tuun shɛli. To je! Ka kaɣili! Binyɛr shɛŋa din niŋdi maa. Kaŋkaŋ. Kɔbili ni mani niŋdi li maa. Wa. Yɛn sɔɣi. A tuma bala? Tuma m-bala. Yawa bi chɛ gba. Bibiri tondi. A tuma m-bala? Iin, naa n tuma m-bala. Bibiri tondi. Ka daa na tuun shɛŋa din tumdi ti ya ŋɔ maa zaa a kɔbili ni. Naa man pun bi sɔɣi ka yɛn tuma m-bala. Mani n-tumdi li maa. Bibiri tondi. Ka daa na nim n-gba maa ŋarim dundoli maa. Iin, bibiri tondi. Wula zaa bibiri tondi chaŋ ti paagi nachin naa ka o mini nachimba maa pilo dali shɛli. Gana! Wula naa yee zaŋ bo chaŋ ti paai nachin naa ka o mini nachimba maa pilo zali shɛli ni bɔri ni niŋ shɛm bala. Di ya faraŋ. Tooni naa. Bawla. Paɣa o mali tim. A o ni yɛli shɛm. Naa ŋun na na dahi barika. Eh? Paɣa ŋɔ o ni yɛli shɛm maa zaa binshɛɣu o ka. Ti chie o ka ʒirila yo. Wula. Yi bi zibila tiŋ maa. O ni kuli ʒiya maa bimbihi la m-bala. Ʒiri. Ka yaɣa je tim. N ka tim. Ka tim din tooi tooi ma wula ŋun ʒiya biri ti yɛli naa. N ka tim. Yaa yɛli. Wula. Niŋ maa niya kuli nyum biɛla. A ba nyu maa. Baa mi nya ka sɔri nyɛma bi nyɔŋ na ni kom. Naa. Keres! Bibiri tondi. A mali karimbaani. Ya mali karimbaani. Ŋun toori ka a ʒiya yɛra ni. Eh? Wula. Naa. Simiya. Zaŋ o tahi na ti na. N tahi na ti na ŋun yima. Ku chɛliya ma. Bɛ piriba, wula ka a nini lee taɣi ma? N ni ku taɣila maa, bɛ ni bɔri ninsal ni taɣi o maŋ shɛm. Ka ni chɛ ka a baŋ ni bihi gari yi, ka zaŋ o tahi. Ku chɛliya ma. Salima, a nyɛla ninvuɣ biɛɣu. Salima, a nyɛla sonya. A kɔbili ni ka bɛ kariti dɔndiri mini o bia Farihan ŋɔ. A kɔbili ni ka bɛ kariti ba yiri tiŋ ŋɔ. Tɔma di pa taali, domini yi mini tiŋ ni, pala yi mini tiŋ. Sima bu kalina ʒiya ŋɔ. N zaŋ a bahi wula? N bahi wula, zaŋ ma bahi. Wula, wula. N bahi wula. To n ye. Bole bɛ bahi. A kuli ku niriba ka a kuya. Ka chɛ kana na yili. Yɛtɔɣa bu ko ko do to niriba. Eh? Subhanallah. A mi la la ba. Wula. Kana ka zaŋ yina Ti maa mi chɛ ni bi ti ku. N ku Ka nyini paɣa n tum. A ku ku niriba ŋɔ ka yɛn ni To n je a bi Bo. Ŋun lee yɛli la, maa bi niŋ binshɛɣu. Wai! Kana ka zaŋ yi kpaŋa ti n pa ti ʒiri. Hey, ya. Ka yɛli na yɛli ni. An kali kali ninvuɣu shɛba ku yiŋɔ ka ti yɛn ni naai ka a di bɔri ni dabari zani yiŋɔ. Din maa yɛn ʒiri pam. O tani na yɛn ŋma shɛli. Ai man je lala. N je lala. N gbubi ma shɛm maa n yɛma ŋmɛya pam. Nyɛba a ni kaya n ku ninvuɣ shɛba nayili sampaani di ka zaŋ buɣi. A fulo fuu. Ka ka fulo fuu. A fulo fuu hali ka Naawuni ti kpabi o tiŋgbani mani ŋɔ. Ka nyɛ yɛli. Ka naa bɔri ni naa diti ni ka yiŋ o zani dabari. Dabari. Di zuɣu yaa ka naa yɛli ni ti zaŋ a chaŋ ka bɛ ti wahi yɔ samli. N kanna koko lɔɣu a mini n bawla. A saha ka yi lee niŋdi maa bee? A ni ma bɛ A saha ka gbubi Ti la mi gbaai la. Ti la mi gbaai. Yɛla la. Ka nyin yɛli nyin kuli yɛli zamaatu maa bɛ kuli kuli sabigi kasaara. Ka ti a ti yɛn Ka tim. Waya maa wai ka yɛli. Lirimiya n daashili. N bawla lirimiya n daashili. Ti ni yɛn liri. Lirimiya n daashili. A tim yɛn yaba ti chɛba. Bawla zomi Ti chɛba. Zuŋɔ bɛ kuwa Zuŋɔ ŋuni ya. Bɛ kuwa yɔ samli zuŋɔ. Wulana. Na. Yi tuhi niŋgbuna maa zuɣu pam. Ŋ pam. Zambili nyɛla zambili zɔngili. To amaa zuɣusaa n-waɣa. Zɔngili nyɛla zɔngili kpaŋ yi niŋ pam ka n niŋ taɣi yi zɔngili maa. To amaa din beni yi niŋmi ka n yi ti kani yɛlimaŋli binshɛɣu din beni n mi ni faako pali kanna. Niŋgbuna maa n-daa be ma shɛm lala ka lala taɣibu taɣiya yi zaŋ gili maa puuni. To amaa vaa mi ku moora di ku tooi yili zuɣusaa maa shee di tɔhigu ni bee ŋmala ʒim. To yɛlimaŋli n daa ti karim piri so yiŋa ka m piri maa karim maa nyaaŋa maa. Ka ti zaa sa lihi ka di nyɛla binshɛɣu bɛ ni daa zaŋ pa o maa ka di pa yɛlimaŋli. Ti zaa sa mi li. Yɛlimaŋli, pɔri maa mini o yaaŋa maa zaa ni ti kana n-kalinsi nyaaŋa n-kpaŋdi yimaŋ pam ka yi bɔbi shee. Yi bɔbi shee yi zaŋ ya ma tahi ni yom. Kalinsi maa nyaaŋa, bia maa yin lihimi o zuɣu viɛnyɛla. Nam maa simsila ŋuna kalinsi maa nyaaŋa yin zaŋya li ti o. Yin zaŋya li ti o. Yi ti niŋ fawaala ka bɛ zaŋ li ti o. Bia ŋɔ na niŋ dabari. Lana. Ni yi ti zaŋ li ti o ya ŋɔ, ka yi zaŋ nina maa ti o, yi ya ŋɔ ni mahi bom ka yaɣi ba. Ti mi mi ni ti ya ŋɔ ni mɛ m-pahi shɛli di mɛ n-gari lala zuɣu. Zuɣu ni bɔ ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti ya. Kukolɔɣu a naa ni yɛli shɛm maa maa din ka ti kuli yɛn gbubi tum ka di lee viɛla zaŋ chaŋ ti tiŋgbani ŋɔ ni. Man ni di yɛn bɔhi naa shɛm yaa ka bia maa ŋun yɛli maa. Naa ŋun nam naa dahi barika ka a ni yɛli zaŋ chaŋ bi. Mbawla. Mbawla. Na. Na. Mbawla. Wai, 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 wai. Kuwolo. Mbawla. Ee, ti ni kuli yi yiŋa, ti zuɣu biɛɣu pia ni anahi m-bala. Ti so bi labi yiŋ puuni, ka bihi mi be yiŋa, ka paɣiba be yiŋa. Ti bi lahi mi binshɛɣu din beni. Ee, man ni bɔri shɛm yaa, man yɛlimi ni wula ka ti yɛn gbaai saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ. M bawla, bia yi gali ti yaɣi, a bi kpabiri ka o zuɣusaa bi yaɣiri a zuɣu zuɣu, di puuni o bi kpabi. Man ni nya shɛm yaa, Tɔ! Tin gariti maa ma tiŋkpan shɛli ʒi yoma ŋɔ. Ti cham tiŋ maa ni nti nya paɣ kpɛm yaa n-gbaag o zaŋ o kuli nti yɛli ni paɣ kpɛm maa m-bala. Awiya, suo ŋɔ zuli ŋɔ m-pooga, a lan dafi mɔri. Bɛ kɔbitali ka a yɛli maa. N lee zaŋ o laa zaŋ kuli nti yɛli ba, Tiŋgbana maa bi ʒiya paɣ kpɛm maa. Bɛ ʒi tiŋgbani maa ʒilimi, ʒi o mi. Ka wula ka ti yɛn niŋ? Wula ka ti yɛn niŋ a wula? Ka ti daŋ zaŋ o zaŋ kuli ka lala bia maa yaŋ maa wula ka yaɣi ti yɛn nyɛ o? Ai, ti di kuna ka ti doli m ma yili maa polo nti zo paɣaba maa bihi maa beni, ti naan ku pii yino zaŋ o kuli ti tabili ka di zaŋ zuli maa ti o. A nyaŋ bɛ ni ku o pam, a ni tɔhiri yɛtɔɣ shɛli maa, bɛ bi tɔhiri yɛtɔɣa, a ti bi tɛhi ni tiŋgbana maa di ʒi ba maa. Eh, laa ku niŋ, di ku niŋ, a nya tiŋkpambili shɛli beni. Eh? Soli na be ti pam. Di zuɣu ti yɛn ti kuli yɛn gilimi ti shee ti gili tinsi maa zaa domi Dagbaŋ ŋɔ n-kani luɣili n-kani ka ti bi chaŋ amaa tin shɛŋa na be ŋ-ŋɔ shee ka ti paya di polo man ni mi li shɛm bala ka a ni tɔhiri shɛm maa din ku niŋ. To di chaɣiri wum niriba ŋɔ ka a ti lahi tɔhiri lala. M ba wula ti vuhiya. Yiɣisimi ka ti zaŋ Ti cham. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ ku ti tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni wali. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ ku ti tiŋgbana maana. Di zuɣu a kana ti kuli yɛlli ŋɔ maa dini m-bɔbi naa ka saha shɛli kam o yi ti ku yina zɔŋ ŋɔ ni bɛ yi pa ni ku daa wɛn yɛli o bi yɛli ma bee n-yaɣi ba a nya yɛlli ŋɔ maa m-bɔbi o ti yaɣi ma Yɛtɔɣa shɛli din wuhi ma ti ya ŋɔ saha ŋɔ maa ni gbaai ka ti bimbira ŋɔ. Ai! A yɛrila saa, daadama kpiri ŋɔ kula saa yɛn niŋ ka nyu. Binshɛɣu din kuli ku bia n yuli o gbaŋ chani gbanzabi nima a luɣ shɛli din ku mali tuŋ maa din na nyɛ saa din na nyɛ saa din gbubi saa maa o eh hai yaha ti tuui ka chi yaha ti tuui Ka chɛ laadata ŋ-ŋɔ a ni ti bindira ŋɔ ti lahi nya bindira ti koli ŋɔ ni. Bindir shɛŋa din kpalim tiŋgbani ni. Gaafara gandim. Marhabi. Na. Yɛŋɔ bɛ wula. Yɛŋɔ bɛ viɛl la. Na. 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 Paɣa ni bihi. Na. Na. N soli biɛli. Na. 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 Paɣa la ŋɔ ni wanda. Bɛ ko fama ye. Bɛ ko fama ye. Ni soli. Na. Na. Duk yi so waɣinli so waɣinli pam ki yina ka ka ti yɛn ti ya kom ki na di e ti nyula soli bɔli ka ti yɛn bɔhi karawa Man wumla tiŋwollo. To, n chɛ ma alaafee ŋɔ. Alaafee. Ɛɛ ti ya bɛ ko fama naa n daa kani. To, wɔbiri daa yɛn kani maa ka zaŋla zinli zaŋ ti ti. To, ka ti yɛli ya ti yi mali kuli maa, ti ni gili bɔhi nya. To yɛlimaŋli, ti mi gilimi m-bɔhi bɔhi hali nti baŋ yi ya ŋɔ. To, ka kana ni ti ti zaŋ lala zinli maa zaŋ ti ya, ka yi yuli n-nya ka ti baŋ ti ni yɛn kpe di puuni shɛm, domi ti ya maa di bi maha. Di mi daa ʒɛmi kamani wɔpirima daa zaŋla di daa zaŋla ŋun ŋubi yɛltɔɣa to ka daa niŋ ŋɔ ŋɔ maa ka daa karo di mi daa karo ni o yuli booni paɣa kpeeni piba o mi mini o yaangi n daa bala din daa karo maa zaŋ kara hali ni yo ti tiŋgbani maa di bi maha. Di mi daa chɛmi ni ti bi bo lala paɣikpɛm maa shee n-zaŋ o na ti ya maa di nyɛla binshɛɣu din yɛn zani dabari. To dabari zaani ŋɔ maa ka ti chɛ ka yi yɛli ti kana ti deei ti yi baŋ naai. Din nyɛ ya kuma. N tɛha ti bi chɛ maa ka bɔhim o yɛtɔɣa maa bi yila shɛli n tɛha pɔi ka naa maa ti yɛn kani o daa yɛli ti mi ni di leemi ni ti bɔhi paɣa kpɛm maa shee ti yi bi bo o shee ka o ti kani gba ti bo o shee di yi pa lala ka ti yi bi bo o shee ka o kalinsi nyaaŋa ni tiŋ maa ni lɛbi dabari to dabari ŋɔ mi ka ti je n-zali ka ti bɔhi chim chim ti ku gari kpɛ ŋɔ bɛ wuhi ti ni kpɛ ka ti dolila hali ni n-ti paai na Ka ti bi ʒiya ni o yi zuɣu maa din tahi na m-bala. To, di viɛla ka daɣila tiŋkpamba n-nyɛ yɛm ni bɛ yi nam yuya. M ba wula ma mini di koko lɔɣu. Owa, ŋuna Naawuni ni yooi ti bukaata malibu maa. M ba wula, bɛ yɛltɔɣa ŋɔ maa timsa. Ka bɛ soli mi waɣa ka chɛ ti naan yɛli ni bɛ kuli n-ka labi domi yi kana maa n yɛ ka yi paai sachi ti tiŋ daa gba zaa jɛhim yɔri ka bɛ yɛn mali bɛ daan kuli daan mali ka o sa yiɣisi dee n-chaŋ ni maa to yi soli ni waɣa ŋɔ maa ti mini yɛn kuli ni zamzam To yɛlimaŋli paɣa kpɛm maa o daa be yiŋ. Bɔ ka yi o daa be yiŋ? Yɛlimaŋli, ti gba neerila woligu m-bɔri o shee. Ti niŋ wahala pam o zuɣu domin din kul niŋ ka o yi ya ŋɔ alizuma ti ni bi maai. Ti ni bi maai hal saha biɛla bihi kpɛmi. Mi yɛli ti biŋkɔbiri ni nyɔhi yɛla. Di zuɣu yɛlli ŋɔ maa zuɣu tiŋ naa bi gbihiri di zuɣu ka yiɣisi ti zali ni ti bom paɣa kpɛm maa shee. To din ti niŋ ka yi gba zaŋ lala fabila ŋɔ maa ti zaaha tɔb bala maa bee maa ʒe tɔb yinsi m-bala ka ti zaa tɔhiri maa. Di zuɣu kpamba. Domi yɛn ba o la yɛ ti ni na gindi mi bɔhiri chimchim ni ŋɔ daa kamina ti ʒiri yiŋ ŋɔ. M bɔhiri chimchim ni ti baŋ yaa din kani ka o daa yina ti ʒiri ŋɔ maa ka ti kana bo o shee. Ka yi gba ni ti bɔri o shee ŋɔ na a ni ŋɔ yaɣa ti yɛn bo. Yɛma ŋɔ daa beni anfaani daa be yiŋ. Yini n-yihi ya yi nuu ti ni ni gili bo o shee. Ma ba yɛtɔɣa ka o yɛn ba o la. Ku yihi ya nuu ti ni ni gili bo o shee. O ni yɛli ŋɔ maa yaa zunzuŋ ŋɔ paɣa kpɛm ŋɔ ni yi polo ba ni n su domin ti kumdila o zuɣu ka yi gba kumdi o zuɣu to din ka o yɛli ŋɔ ni chɛliya ka ti din bo ti bin shee. Niŋya suɣulo. Ma ya ŋɔ so daa pun bi ka o be ka la ti gbihimi nyɛ biɛɣu. Kukol lɔɣu ti chɛliya ka ti pa nyubira yaɣa pina. Chɛ ka ti kpɛhi paɣa kpɛm ŋɔ nuu ni. Ti na n-nyɛ o. Hal yi ku yooi ti ni kana nti deei ti bini. Domi Dagbamba yɛlimi yaa ni dukuli ʒiɛm yi ku ŋmɛli n-waai lu, di ku tooi ŋmani su a mira. Yi ni yi nya o yaa, ma ti ni su ti. Domi yi nyɛla yiŋɔ tiŋkpamba ka ti gba zaa nyɛ tinshee tiŋkpamba. To ti mi ni bɔri ni ti zaŋ ti mi naai taba. Dagbaŋ gba maa ŋmahigu yaa yɛli ni zani dara o lihila kulipali yi ni. Jika. Kulipali yi nyɛ zahim. Zani dara yi da. Di saha ni o zani dara ku da. To zuŋ Naawuni yi chɛ bi ti yi yi zaŋ titi. Wulana. Naawuni bala. M ba wula. Tɔbu yinsi ka ti zaa tuhiri maa. Di zuɣu ti zaa bɔŋɔ shee. Wulana, ti bi tuhiri tɔbu yinsi. Ban daa doomi ka bunkaro ka o ti kana ka ti niŋ deei o ka o ti yi n-chaŋ ŋɔ maa. Ka ti lan kana ni ŋɔ ti to ti so bɛ yɛn chɛ chɛ Naawuni kum laa paɣa kpɛm maa. Naawuni kum o. Din yɛn niŋ ya maa ka di dii bahi jahiya. Soli beni di nyɛ shɛli kam tiŋ naa yi labi A paɣa nyɛ ŋuni a ya paɣa maa o paa maa bɛ ti yɛri nyini ka ka sheege yoli ka i zuri n nyaaŋa ka n tuhi na ti gbubi Naawuni. Sunsuri di sunsuri. Yɛma paanda chirisi suya. Sheja yoli. Nkira kam piya. Mmondi saɣim dihira. Ka ti suri nyaanga. N chaŋ ŋun Naawuni zuɣu. N chaŋ ŋun Naawuni. Ŋun ka bɔ a yɛ paɣa maa pa. Sori Naawuni yɛn wahimi ka a pa tira yi shiri. Ka a mini paɣa tum ŋɔ yi shiri su nyaanga. Tin daa kuli yi hali zaŋ kana hali ni zuŋɔ maa, ti na bi kuli. Hoi! Bi wuhi tiŋ ni ti kana yaŋɔ. Yaŋɔ. Ti na bi kuli. Ti na bi kuli. Ti paabila. O shee ka yi bɔri maa. O shee. O ti daa yi ti ku yina ŋɔ ti yina. Wa. Ka nira yɛli maa tɔbu yinsi ka ti zaa ku toori maa. O shee ka ti gba bo hali ti kpɛna tiŋ ŋɔ ni maa. Wa. Kamani yi lee wum o damli. Ti na bi wum damli. Ti naan ku zaŋ ti baŋ damli. Ti na bi wum damli. To di zuɣu ti ti yɛma ti ni bɛn chani ka wumdi di lahibali maa shɛm maa sanfirila di tuya ni ti kuli bo ni yɛlimaŋli ni achiika n-ʒi o kuli dɔdama. Niŋya nimmɔhi n-sɔŋ ti ka ti bo n-nya o n-zaŋ o kuli. Ka ti zaŋ paɣ kpɛm maa ti nya ka yi kuli. To a nya paɣ kpɛm maa ŋuni yaa m bi nya ŋun yɛn yɛli ti ni ti zaŋ o ti nya ti ni dii nya o, o ku kuni yi sani. Ti ku zaŋ o ti. Abada. Di pa taali. Abawula yɛlim ba di o yaaŋa maa yɛtɔɣa. Nyamiya o ni daa yɛli ti yɛtɔɣ shɛli zaŋ chaŋ o yaaŋa maa polo ni kpaŋ ti maŋa nti nya o zaŋ o kuna zuli maa ka ti zaŋ zaŋ zuli maa zaŋ gbubili o nyaaŋa maa. Di zuɣu yi nya paɣ kpɛm maa, yi nya yi nya o mi naai paɣ kpɛm maa ŋuna gbubi o. Ka lee zaŋ o yaŋ ŋɔ zaŋ ti ti ka ti kuli ti zaŋ zuli maa zaŋ zuui ka tiŋgbani maa mahi ka ti yɛli. Tinshee wula yi ya maa ni, tɔ, di dɔɣila paɣa kpɛm maa mini o yaaŋ maa ni. Yɛlimaŋli. Amaa ti ni yi shɛli ŋɔ na, paɣa kpɛm maa ŋuni n-kpa zali tiŋ maa. O ni zali tiŋ ŋɔ maa, ŋuni n-su tiŋ maa, o yabaya ka o lee lan kuni ya maa ni o ti kpuɣi bo. Ti bi lan bɔri paɣa kpɛm maa, ye yi yi ma ka yi nyɛ shɛm. Ti zaŋ paɣa kpɛm maa kuli ya. A nyɛ paɣa kpɛm maa, ti bɔri o mi. Tiŋ naa mi ti ti lahi balli ti dee nya paɣa kpɛm maa bee o bia maa ti yɛn zaŋ o mi ʒili. Wula di yɛla. N nyɛ shɛm N zaŋ ʒili ya. N ʒili ya. Ti yi bɔri ni ti tiŋgbani maa maai ti gɔbu puuni, ti chandi puuni, ni niɣila ti zaŋ paɣa kpɛm maa mini o yaaŋ maa na nti zaŋ yaaŋ ŋɔ maa ʒili gbana zuɣu ti ya maa ni, ka ti niŋgbuna maai ka ti. Yaa pun mi o mi. A keeni daa pun mi o. Yaa pun mi o mi. Yaa daa pun mi o. Di chɛli ka di niŋ sintaani. Ai, di yɛn niŋ di niŋdi mi. Di yɛn niŋ di niŋdi mi. Domin o shee ka bɔri mi, o shee ka Wula la to wula Jala ka yɛli ma zaɣ kurili yɛli a bi miya ninvuɣu so ŋun yɛ an ti tuuma an ti tuuma Ka ni yɛri ma, ti zuŋɔ daba ayɔbu yɔbu la yaŋɔ n-ku bɔri a shee. Ka yaŋɔ ko ti bɔ a shee pam tiŋsi pam nti je. Di nya bɛ ti yɛli ti ni a be tiŋgbɔŋ ŋɔ ni ka ti kana kpe nti daŋ gili n-daŋ gili n-daŋ gili ka ti ni daŋ gili ŋɔ ti bi nyara. Asiba ŋɔ ka n ku yina ti paɣiri n nini ni ka takɔro yɛli ma ni laa sani maa o mi wi shɛli o mi ka tiri o ma. Ka din nyɛ ti ni kpɛna ni ti paagi n-gbaagi a kpali ka a zo a yaanima domin tiŋ naa ni shɛm o bi lan gbihira. Di zuɣu dim suɣilo mali ma a nɛma ka ti mini a zaa doli. Ka m ba o lan ni yɛli maa, zom ti yaannima. Paɣaba ni bihi ti gom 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 kati gom kati nimmohi a di nyɛ tin da dari shɛli ti yoona yiŋa ŋɔ n ba wula kula tiŋa kula yɛ ka di wumti hoi n paɣa zom naawuni zom naawuni ti nyɛli ti ni tam ti ti Din kanna gba de zuŋɔ daba a di a shɛm maa n ba wula ma yɔɔ de tipa tipa maa bi tɔri bihi ŋɔ maa shɛli maa ma ti paai nina gba ti lahi ka liɣiri ka yɛ yɛ de ti labi saabuwa ni n ba wula ʒɛmi di de so puli saabuwa maa ka ti labi tipa maa lɔɣu pirigili ka bi nyɛ de biɛla ti ti ba mara ka ti na di ka guui zaŋ taai ka Man je tɔha. Ti wahala maa ŋmanila damba dali na. N je tɔha. M ba wulana, a yɛliya ni tiŋ naa ni gom kan ya yi malila naa? Man bi mi ni yi mali naa m ba wulana. Oo, yi ku ma ka m bi kpi, ka Naawuni yu ma ka n kana ti bahi kpe, ka yi dolina ni yi ti bahi kpuɣi ma chaŋ ti jɛhi ma bɛ o ni. Paɣa chɛ yɛtɔɣ kura. N suɣilo, chɛli yɛtɔɣ kura. A nya ya maligu ka ti kana ŋɔ maa. A di nyaaŋa a yaansi n-ku m-pali ya maa ti tiŋ maa ni maa bee ka lahi nyɛli. Di zuɣu di pa ni nyini n-nyɛhi ti nintam maa ti ti. So n-ku tooi nyɛhi. Ɛɛh, paɣa bia maa dim suɣilo. A yaansi niŋ wahala pam. M ba wula, a chɛri ŋɔ ka o ku baŋ yaa. Ee, a bi nya galinʒiɛɣu ni chɛ man buma ka zaŋ tabili gaa. To n daa chɛla man buma ka yɛn ni ti zo na ti gbaag a gbali. Yɛn jɛma! Bɔ ka a ʒiya guli? A bia wuntaŋ ni lura, a ku yiɣisi ti mali buɣim. N paɣa bia ʒiya. N ʒiya n ʒini bo. Man ka a puhi buɣim maa mali maa. N bawla yi na tɔɣisi miya ka n maani ke. N yi chɛ ka m mali. N ŋɔya. Chɛ ka m mali buɣim maa. N bawla m ba kpana niŋ ya suɣulo. Ya n ku biɛli kpe ni m ba moonima tum. Ʒini miya O bɛ niŋ suɣulo shɛ o bɛ mali buɣim ma nyini. Ka buɣim chaɣ ti mali buɣim. Buɣim ma o bɛ mali buɣim nyini. Hali tindayi hali tindayi. Ni bua ya ŋɔ hali nti bua gili ya ŋɔ goma zaa ka. N chɛfiri! N nyɛla dama dama zuɣu ti ma. Buɣim chɛ o bɛ mali yɔ. Ti mali ka ti mana da. Ka ti mali ka. Buɣim chɛ bɛ mali. Kpuɣi maa nɛma ka ti chɛ. N jɛ firi. Ka a yina. Yaɣaya n mani. N bu ŋuni. Lihi ma viɛnyɛliŋga. N bu ŋuni. A yi ti nima binshɛɣu ni kpaɣi n bu ŋuni. Yi kuli yi yɛli ti yɛli naa ni yɛŋɔ so n-yɛla ŋun ma. N jɛ firi n nyɛla baɣa baɣa n-daan ti tari ma n bi bɔri firi. Ŋun yɛli naa ku kuli nyin yɛlimi ti yɛli naa ni din kani maa yɛŋɔ so n-yɛli maa ŋun ma. Paɣa kpɛma. Ka a yi nya. N kuli. Ni yɛŋɔ so n-ya. Yimiya. Tin chaŋ tin labi. Yimiya. Chamiya. N jɛ firi yimiya. A ʒiɛhi miligi ma n tooni ni a yɛtɔɣa yo yɛtɔɣa n bu ŋuni ŋun baligi o kukoli yaɣa yina doli tabi lala. Chɛmiya ninvuɣ bɔrinima n-nyɛ ya ni o chaŋ ŋun yɛl o yɛn naa n yɛn ŋub gba man ŋuba a nimdi be a ka n ŋubira a nimdi be a ni ka n ŋubira. Ka yi paɣa kpɛma di saha a sanzalinim nyɛ ti gba di yɛn ti zaa. Di yɛli ti Naawuni. Bɔni ka bubu kuli o kpee tiŋ ni. Bubu kuli o kpee tiŋ ni ti tira ku ʒila kpe ka shishaɣu bun yi dee o ya ka ti kum ti ya tira. Ŋɔ bun bari daa. Di zuɣu bun so bala bi kpalim kumdi mi ka di zuɣu bun so. Bumbo bo. Suɣulo ti N taba maa ka nyɛ ka nyuri bara maa n suhuri a mi a wumdi ku gbubi o kirikiri ka chɛ a naan nya ai miligi man tooni ŋun shɛhira shɛm ka o buɣimi la Yaɣa bi yina ka a zaŋ na ka bi ti piɛli tabi ʒiya lala wula a yɛn zaŋla bi gba pahi a maŋ zuɣu na ti bɛ yili ŋɔ bee? Wai n ti bɔri bɔ yili ŋɔ. To mira ka n pa ti lan nyɛli. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi ti tiŋgbana maana, salima ti baŋ mi ya li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi ti tiŋgbana maana, andunia ni maa ti baŋ mi li. Gafara ko ma biba biba ta pa kpɛm biba gafara Ti sa kɔŋla kundi. Ti sala n-gbɛla yi yiŋ ŋɔ. Tini n-tarigila kundi ti ku tooi kuli domin ti lihirila yiŋa bibihi ninkura ni kpiri shɛm. Kum maa bɛ ku ti kpalimmi kpiri ka binkɔbiri la bɛ zuhi. Ti bi mi ti yibina nyaaŋa din be yiŋa ti bi lan mi. To di zuɣu m paɣ bia ba, a mi di tam a piligu, domin nyini n-nyɛ ninvuɣ so ŋun ʒini tiŋ maa ni tuuli ka saamba sokam naan ti laɣim. Nyini m-mi a ni ka kar shɛŋa ka ʒini tiŋgbani maa ni, ka zunzuŋ ŋɔ ka ti yɛn ni a bi lan labiri ni, to a ni bi lan labiri ŋɔ maa, wula ka a yaannim maa yɛn yɛli? Ka a leei ku kuli, to ŋɔ yi tim ti zilinli, ka ti zaŋ kuli ti ti mulichi maa. Ni wula? Wula? I lahi labina bɔ ka i bɔri Ti kɔŋla gom, di kana ti zaŋ ti paɣa kpɛm maa kuli. A saɣi kuliga maa? N na yɛn saɣimi. Kuliga. Ka ʒiya. Kuliga. Kuliga. Ka ka ʒiya kuhira. Ɛ n ŋɔ yaa di nyɛ kuliga nyin chaɣ n di. Tim o gariwa. Nyin tim ma gariwa. Ŋun ni ʒiya ŋɔ gba kpatoa ŋun pun yi o to amaa din kana shɛm maa n kpɛm m bala. Di nyɛ kuliga maa ŋuna din chɛ ka n di n suhi ka yili ʒiya ni maana. Ka n chaŋ kuliga maa. Laabi ta, laabi ta. Ka n doli hali toona. Din paɣa yi makoli ti lee ʒiri siɣiri kuligu bee gurigbaai? Gurigbaai ka ti ʒira. Gurigbaai? Ya gurigbaai. N paɣa ka n dihi sɔhimi ka a ti ma a chidiri. A chidiri ka yili ŋɔ gurigbaai ka ti ʒira maa naan siɣi. Ai din wa din ku bɛni dom ni ku niŋ nia maa ni siɣi kuligu maa. O binshɛɣu din ku bɛni hali ʒɛbahiga nyini ʒima. To. Domi di garitila yaa tin shɛli gbuɣili n-lɛbi tin shɛli piɛla ka chɛ bia ni ʒiya ŋɔ hɔi o zuɣu ka n yirigi ti ŋɔ maa ka shihi ŋɔ maa. So yaa chama lee lɛbigi n gba ŋɔŋ ŋɔŋ na ka dee o tahili n dii bɔŋɔ pa. Chɛla kamina chɛla di saɣaya kamina. Laa pa. Labina di saɣaya. Tankani ka yi yina. Gariya. Yaba. N paɣa bɛni. O bɛ duu. O bɛ duu. Paɣa gafara. Gafara paɣa. Eh, garinya. Ban ba. Marhaba. Gonya. Oi. Jiniya. Na. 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 Ti gbɛya n paɣa. Eh, kom bɛ. Ka yuma bɛ. Ah, alaafee bɛ. Eh, n paɣa alaafee ka ti kpɛna maa. Ti sabi zaŋ saamba na ti puha. Yɛn nabiya ma bihi n kana ni bi ti nya o ni ʒini kura shɛli maa. To. Eh, ka bi yɛn ni bi bi sa dolo chaŋ ti kaagi o kukɔri maa. Ka nyɛ tiŋgbani maa ni be shɛm maa. A'a, ka bi niŋ kɔrisi ni bi di bɔri ni bi gba ʒini ka ti ti ba kukɔɣu ka bi di bi ŋmaai biɛla yuun ŋɔ maa nyɛ nyɛ Naawuni ni yɛn tum o tuma shɛm. Ti ya ya tɔ, Dagbaŋ mi yɛli ti bini ti bini maa bindan bɛni. Ya di zuɣu ti kana ti gbuliga tibili. To ti ni chani ka ʒiri lahibali shɛli m-bala. Din ŋɔ di viɛla. To di mini di ku nyɛla m mini n yaa ŋɔ n-kana zali kuɣa ŋɔ ka yi kana paati ŋɔ maa di mini di zaa ha yoli. Paɣa ŋun mini doo yi kuli beni di ku tooi niŋ ka bɛ ti bɔri polo yiŋ ka mani yɛn ŋmaai polo maa ti. Tinim mini ya ni ku beni ŋɔ maa yi ni nyɛ dabba ya ŋɔ doo maa n-tabiri yɛlli kam ka yi zaa niŋ wula. Dagbaŋ bi yɛn ni paɣaba ŋmari wahu zuɣu maa. To lala n-nyɛ li. To di zuɣu yini n-kuli yɛn su man mini n yaaŋa maa. O ka ti be kuɣa ŋɔ. Di zuɣu bɛ ni kuli bɔri shɛli kam zaŋ ya ba n-chaŋ. Bɛ yi bɔrila ŋ-ŋɔ polo ka ŋ-ŋɔ ha luɣili kam ka bɛ yɛn ŋmaai. Bɛ kuli ŋmaai bɛ ni bɔri shɛm tariga. Yɛda beni. Din yɛn niŋ ka ti gba kuɣa ŋɔ niŋ wula? Ka di laɣim. Ka di laɣim. Beni. Di paɣiya, di paɣiya. Din ka n ku yɛn paagi chaŋgɔna ka o zaŋ ma na ka ti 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 a tibili. Ee wai, yɛtɔɣa shɛli kani, ban ŋɔri ŋɔ a suhupiɛlli lahibali bala. Ee, m paɣiya pam. Zuɣu suŋ lan ʒiini ʒiini ka niriba ka laɣindi o shee ni. Lala n-nyɛ li, ni a niŋ ti lala. Ka chɛ yi ni kuli kana kuɣa ŋɔ nti deegi n kɔbu kuɣa, Yinim nyɛ n yɛlli kam, di zuɣu yi ku tooi bɔri binshɛɣu ya ŋɔ, ka n yɛli ya ni o ku tin ya. Yɛda beni. Ŋun ŋmaai ya yi ni bɔri shɛm tariga. Ti paɣi di zuɣu ka n paagi chaŋgɔna n o kana ka ti taai tibili gbaagi a gba n nya di zuɣu ti paɣiya. Naawuni deei suŋ. Naawuni sabila. Naawuni sabila. Naawuni sabila. A yaannim ni zani a nyaaŋa dahin shɛli ka kuraa ŋɔ leela tiŋa. Tiŋa. Din ka zilisigu din ku gbaai laɣimbu ŋɔ maa. Ti naan niŋ ti lala. To ni ŋɔ paɣa tin su To, to, naa ni kpɛhi ti. Naa m-pahi ma suɣulo. Naa m-pahi ma suɣulo. Bɛ yi labina ni n doli ba kuli, ni yi daa doli ba kuli ŋɔ maa, di yi shiri ti zani naa zuɣu ka paɣiba ni bihi yɛn kpira, ka biŋkɔbiri yɛn kpira. A yi doli ba labi, di bi so. Ni yɛn baŋ di nahi shɛli ni ninvuɣ timsili n-nyɛ a. Di nahi shɛli bɛ ni kul kana ti ʒini kpe ŋɔ ka bɛ ni yino ti yɛli ni tinshee gbahinli n-nyɛ tinshee piɛla ka m baŋ Ni ka ninvuɣ bila n-nyɛ a, ninvuɣ timsili n-nyɛ a. Di zuɣu n suhir a pam ka gbaag a gballi ni n ni tum a taali shɛlikam. Nyin chɛli n taali paŋ ma, n daa bi mi mi. Di bi tu ni a nya a ninsal kpee ka na bi baŋ o soli ka gbib o ka dabili la. N tuma biɛrim. Dama ni pii Ghana yili ŋɔ n kuli gbuba mi ka dabili ka n dala di zuɣu n gbaari a gballi chɛli taali paɣ ma ni tuma taali kam chɛli taali paɣ ma ka kpaŋ a maŋa bee labina nyin doli ba kuli ka di chɛ ka tiŋ maa ti zali dabari ka n suhi di chɛ ka tiŋ maa ti zali dabari. Maa niya chɛli n taali paŋ ma nyaaŋa chɛli n taali paŋ ma Ma nyin di pun bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ma nyin gbubi ma la Naawuni zuɣu. Di zuɣu nyin ni gbubi ma gbubi shɛli maa nyin ka ma yɛn puhi ka paɣi. N ku tooi gbubi a taali di zuɣu n chɛ a taali. Ka n gba puhi ka paɣi ka n zaŋ suɣilo shɛli be n sani. Di paai n yɛli shɛm ŋɔ zuɣu ka chɛ wai n tiŋ maa ni labu n tiŋ maa ni labu. Niŋ maa nia niŋ maa nia dama bɛ ni yɛri ni buɣili buɣili yɛtɔɣa ŋɔ maa di mali dabiɛm di zuɣu labima di chɛ ka tiŋ maa ti zali dabari. Mani ni kpalim kuhiri n kuhiri shɛli ŋɔ. Bɛ ni boli buɣ shɛli yuli maa, m bi mi buɣili yɛla, man ʒi buɣili yɛla ka bɛ ti booni buɣili yuli. Ti yɛli ni bihi kpiri ka ninkura kpiri ka di nyɛ n zuɣu ka bɛ kpira din kanna. Labimi bɛ kana nyin doli ba labi, a yi doli ba labi di ni nyɛ shɛlikam. Bomi an zuɣu na n bo laɣari ka ti kom bahi ka n labi Ankara polo tiɛha ti mini n koli bahi n bi nya din niŋ shɛm ka labi to yɛlimaŋli ni kuna ti nya koli maa shɛm maa n suhu paligi hali biɛla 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 n kpɛ dini ka mɔɣu ti bɔri ni di fali Maa chani maa nyaaŋa man daa gbaala duri. La? Ka duri maa ka di kpɛm pam. Di zuɣu n daa bi lahi chani puni. Di ŋuni yaa ni kuna ŋɔ di gbiligi maa di na bi kpaai bahi. Ti ni bo soya yaa n bo baadee kpɛri puuni ka di gba lɛbigi n-ti ma. A niŋ lala ŋɔ a niŋ alamu chɛli pam. To amaa yɛltɔɣa yili shɛli n muɣisi ma. N daa kuli be Ankara polo maa ha ka wumdi ya ŋɔ alobo shɛli din lu. Woi! Naŋa zuɣu di daa bi lahi niŋ ma niŋ kulim na. Ka di niŋ ma kulim na di kuna kulim na di kuna. Woi! Alobo maa yaa maa ni daa ti paai paari shɛli maa. Naawuni zuɣu ni daa chani ti kpe loori di daa bi niŋ ma ni n kpɛm loori maa. Yɔŋɔ yɔŋɔ maa din yɛltɔɣa maa ŋɔ ninsal na bi baŋ. N biɛli n biɛli n biɛli n biɛli n biɛli n ba n ba n ba. Ai. Ui. Ai. Ah. M pa ni. Din ka ŋmali ka yɛn zaŋ ti ma yɛlimaŋli lan sarigiya lala bɔzuɣu ka n yɛli lala dama nyini n-daa zali ya ŋɔ ka sarigibu ti kana ka ti bi yuli paai wulana ka tum tuun shɛli din bi tu kamata ka a yi ya ŋɔ. A ni ku kpuɣ a napɔŋ yi ya ŋɔ zaŋ na hal ni zuŋɔ dabisi shɛli ti ni ʒiya ŋɔ m-paŋa. Sanyini bi tɔɣisi ya ŋɔ wulana. Ka ti mɔɣa zaa nyu ka vakaha tɔhi ka puma wɔɣi. Ka dinzuɣu a ni kuna ŋɔ ti ka ti yɛn niŋ shɛm pahi la ti yɛn gbaai la a gbali ni. Buɣ shɛli din daa be ya ŋɔ, ka a maan li ka ya ŋɔ viɛla, ka ti kɔri kpuɣira, ka ti mɔɣa bi nyuura, ka binshɛɣu bi puuri ti, ti di yɛn gbaagi a gbali ni, ti di yɛn suh a ka a mali lala buɣili maa. Ka ya ŋɔ ni daa be shɛm wulana, ka labina ti be di biɛhigu. Ti daa sarigimi. Yɛlimaŋli, yi yɛli shɛli kam n saɣi ti, amaa buɣili maa man bi mi buɣ shɛli yɛla. Man bi mi buɣ shɛli yɛla. Man biba yɛn yɛli ni m mi buɣ shɛli yɛla. Ni ŋma ʒiri. Man ʒi buɣili yɛla. Ti yiŋɔ buɣili kani. Buɣili ka yiŋɔ. Buɣili be yiŋɔ. Fantiti. Yaa buɣili be. Fantiti. Naa, o ŋmaya ʒiri. Buɣili ka ti yiŋɔ. Yaa buɣili bɛ. Nyini buɣili n daa zaŋmi lɛbi n duma n jɛmda yuŋ ni wuntaŋ ni kam ka bɔra ka niŋdi tima ka ni laa nyɛla duuma zaŋ tima a shɛhi pa duuma a nyɛ tin ti wahala shɛli nyɛ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ka n jɛma hali ni zuŋɔ ni jɛmda ya ŋɔ pa tiŋ ka ti kana ʒini ya ŋɔ ka n jɛmda hali ni zuŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ ka bi yihiri ti ya ŋɔ ka a ka niŋdi li tira ni laa ti zabila ti zuɣu ka n jɛmda maa a shɛhi ku tooi saba maŋ balli so a kpalim kpaa noo ka ŋmari tira ŋɔ ni chani ŋɔ jɛmda jɛma shɛli maa zaa yoli a noo zaa ka ŋmari tira ŋɔ a pa duuma zaŋ tiba a di nyɛ duuma a naan niŋ shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ nyɛ a zi kpalim kpaa pa tuma la nyɛ Ka ti chaŋ a bi wum bi kpamba maa ni ʒee kuli ti tinim ka bi ʒee kuli maa ti yim ya ŋɔ. Fantiti! Fantiti! Kwa! N ba wulana a nyɛ n zuŋɔ ninvuɣu biɛɣu n nyɛ o ninvuɣu biɛɣu n nyɛ a buɣuli bɛ yiŋɔ nyini n bo buɣuli maa zali yiŋɔ a ni daa yili yiŋɔ maa bɔ n daa su naa ni a daa chiri ni a ʒi buɣuli maa chaŋ a chandi shee a ka alaafee yoo a ka alaafee yoo di bi tiŋ maa di bi ti chibi chibi ka nuba shɛli ŋun bo bahi yiŋɔ tiŋ maa din viɛli maa ni wula din nyaaya ha to chɛlli ba di nyɛ bin bɔra maa wulana bɔni bɔ ka kpɛm maa daa lee wuliya maa o nuhi ni bua dee ka na ba di shɛli din sa neeri ŋɔ ti san chaŋ bɔli maa Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni ya li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, anduniya nima ti baŋ mi li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni ya li. Chɛ ka n daa niŋdi maa amaa n bila n jɛndi baŋ din daa do shɛli polo maa. O a din ka taali din dee mi ku mi ni kpe n-yɛli ŋɔ maa din dee yi mali maliŋ maa din di din ka to din ŋɔ pirimiya nambili niŋ ka to Salsi gagari Paligimiya. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi ti tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni yɛli. Tiŋgbani, Naa, di n kom bahi. Yɛda beni. Yɛda beni. M paɣa, di n kom bahi. Ŋuni, nyin ku mi a yɛla niŋ maa bali. N Duuma, a zabiti zuɣu a kom bɔŋɔ ka m bahira. N Duuma, n nintam kumsi nyɛla a dini. N Duuma, zuŋɔ a nyahi n nintam, a kom bɔŋɔ ka n tira. N Duuma, a ni yi dabisiri ti la, n Duuma, deem kom ŋɔ ka chɛ ti dabisibu. N Duuma, a ni gbaai so so ka o zaɣisi lubu na la, n Duuma, deem kom ŋɔ ka bahi saa ka o mi ka ti niŋgbuna maai ka ti ko n-kpuɣi. N Duuma, a nyahi ti nintam. N Duuma, chɛ ka tiŋgbani maa bom, ka dabili kam ʒini ka o niŋgbuna maagi. N Duuma n-nyɛ a, zuŋɔ a saɣi ti ni a dabili n-nyɛ ma. N Duuma, a deeya, n gba mi paɣiya, a kom bɔŋɔ ka n taba. Naa, dindina m-bala. Buɣili ti baŋ taba, a no ʒee m-bɔŋɔ ka n tira. M ba wulana ti kɔrigi. Mawla na jego. Na jemo. Ina yi kani ma ti bo suwa. Eh ai. Ko jema biyo. Kar an ba mu. Zama bahi. To. Yawa yawa yawa. Gbaai maa, di ti tooi chɔ. Dini ka chɛ zaŋ na. Ti mi ma no yoli ŋɔ na. No yoli yo de. Kpana na zaŋ no yoli. Ka n ka. N ni yab ma. Ka o yi ti yɛli yoya ŋɔ ni. N bɔn fan. Ka ti niŋgbuna maati. Bɔm ka yaɣiri la. Wala ti baŋ taba. No yoli n bɔŋɔ ka n tira. Yaa yi ti yɛli yoya ŋɔ ni ka chaɣ ti niŋgbuna maa bɔm ka yaɣiri la. Yawa ka daa n je ma bee? N je ma. Yawa ka daa n bahi ma. Bahi ma. A bahi ma. Bahi ma. Wala bahi kpɛ. Ya kpɛ. Kusa sɔŋ. Oh. Yawa. Wa. Ti mi ma no piɛlli ŋɔ No piɛlli yo. N yɛra di no piɛlli ŋɔ ka chaɣ ti nya suhupiɛlli ka chaɣ yɛlli kam neei ti ti ka ti niŋgbuna maa bom ka yaɣiri la. N je ma. To. To. N zaŋ o bahi. Zaŋ o bahi. To. To. Yo. Wai. Wai. Yaba. Wai biɛni nyin woma. So piɛlli yi biɛni nyin chaɣ ti baŋ. To. Eh. Oi. Wana n wa. Wai biɛni nyin woma. To. To. Yawa. Di bɛ wula. Di bɛ wula. To. Di gbaai ma. Yaba. Kara. Piɛlli maa ŋuna. Ti nyɛla gomma. Yarigu buu maa bɛ o. To. Buu ŋɔ nyɛ yɛla maa zaa kpalim. Buu ba. To. To bɔla. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni ya li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, andunia nima ti baŋ mi li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana, salima ti baŋ ni ya li. Tiŋgbani, tiŋgbani, bɛ bi di tiŋgbana maana.